Subscribe to Chucky's horror movie. Talk to me, damn it, or else I'm gonna throw you in the fire! You stupid bitch! This one! Yaş sınırı var mı acaba? Potansiyel kurbanlar için. Güzel soru. Bebek öldürmek yok. Bizler vahşi değiliz. Klasikleşmiş bir ilişki planlaşamıyor. Şu anda tam önünde. Hatırına benden selam söylemeyi unutma. Ben kalbinde bir kiracı yerleşeceğim. Sımsıkı ben aşk başladı. Sen misin Yo, be bad. Hello? Scream 7 sucks. Give us a break, dude. We are running on fumes keeping a franchise alive. Why the fuck are we even here? Because we need to be good. I don't need counseling. I don't. Bir annenin sevgisi. Şimdi öldür şu sözü. Tamam Chucky. Senin için yapacağım ama yapmak istemiyorum. Kimi kaybetmekten korkuyorsun Tiz? Beni mi? Yoksa onu? Şimdi onu hakla. Yoksa ben üçümüzü de haklayacağım. Hatırına benden selam söylemeyi unutma. Sımsıkı ben aşk başladı. Sen misin Yaş sınırı var mı acaba? Potansiyel kurbanlar için. Güzel soru. Bebek öldürmek yok. Bizler vahşi değiliz. Lanet olası kadın sürücüler. Dinle beni. Sırada sen varsın. Kaldığım için elimde çok keskin bir neşter var. Eğer söylemezsen sana şaka yapabilirim. En azından sevdiğin şeyi yaparken ben 80'lerden klasikleşmiş bir ilişki planlaşamıyorum. Şu anda tam önünde.
Your mother sucks cocks in hell. Joke's on you, dipshit. Let her suck. Thanks for watching. Please subscribe my YouTube